1968 ni simi tiprasa sernai bodolok choba khwlai family roman script ni bagai tabuk bo choba khwlai no tongne nangkho 55 years ngi thanga tabuk phano gosung manyako haponi phasingti tini haino hai teisa DSF ni phasingti aguli radhanagar morsen simi rajbhavan obhiyan khlaijaka belai khaino tiprasa sernai jero kha thonjak jese khwlai pano roman script no kokborok bagai nango hne piaba tabuo tongkho khorsa khorokni rok bongni bagai no amanthai rok kasao tabuo tongkho bangla script no hamjagoi devanagari hamjago hne kebengui tongnai rok piaba abo borok devanagari hamjagmaniya borok abo sajagmaniya abo ongkha kebengmung kaisa bosongni tei kaisa bosongo kebengna hingkai nijini bosongni borok waina kebeng rio